फाइदितिनि जों कायसा कथमानि बिसिंतै साइमान लायनाय ताताल हामजाक मामानै borok bwsuk joratui kostoman bwsuk joratui tektoman abo जों कायसा कथमानि बिसिंतै साइमान लायनाय o kothoma wngkha khoroksa takhukni o takhukni mung wngkha Somrit Debborma tebini kami eba address hingkai Behelabari Khwai district hake norok obini kothomano puilani sing paithak jorano kaham ke khnawi tongdi hake जों साइमान लायनाय bini kothomani bisingtui no tatal hamjakma manui borok bwsuk joratui tektoman bwsuk joratui kostoman takhuk Somrit kwrwi nukhungni bwsa bo class 12 pass khlaimani ulo nukhungo chukya wngjakmani bai tei rungsrwngnani sepmanliya abo haike takhuk Somrit pora yakarmani yagulo tuition rok phwrwngo tei coaching rogo phwrwngkha tabuk bo Dispur o samung khlainani hinui thangjak takhuk Somritni khoroksa hamjakma bwrwi bo tongo phiaba o bwrwi takhuk Somrit no break up khlaiwi rimani balokha haibano tini jora takhuk Somrit bini hamjakma bwrwi no pogwi manya kho bo tabuk bo akini haike no hamjagwi no tongkho bo sal hor bini hamjakma bwrwi no mang wansugwi khak hamjago tei mukti klaijago omo hai jorao no takhuk Somritni khoroksa bayak bono hai hinui sao nini hamjakma bwrwi no ba tabuk alka chala baise kwnui khe photo rok bujagwi post khlaijak rok nukbili hinui I kokno khnawi takhuk Somrit belai khak hamjago bo bini mokolni muktui no nargwi manya agi phuru o bwrwi takhuk Somrit no belai hamjago tei takhuk Somrit bo belai khe hamjago borok khoroknui kahamke no hamjaklai tongmani salsa takhuk Somrit bini hamjakma bwrwi no swngo nung tabuk ano hamjakma haike no thwiasak hamjakwi de manno bini hamjakma bwrwi hai hinui sao angno tabuk bo hamjaknai ulo bo hamjaknai abo haike no thwiasak angno hamjakwi thangnai omo haikok rok no khnawi takhuk Somrit belai khakjakma mano tei bini hamjakma bwrwini o kok rogo bo belai no poito khlaikya aboni kisa jorani yagulo poito khlai manya bini hamjakma bwrwi slaijagwi thangano hinui achomsa keno salsa takhuk Somrit no bini hamjakma bwrwi sao nung ano pogwi thangsidi ang nung bai tei hamjagwi manglakha takhuk Somrit chungo nung ano thwiasak hamjakna hinui samani o kok rok biang kmakha o bwrwi sao nung bai hamjagwi tongphano ang nung bai ma kaijaklak tamni hinkhe ani nokni borok rok kwrwi nukhungni bwsa bai kainani muchungjagya ano o kokno khnawi takhuk Somritni bwkha belai khamo tei mukti klai sao angno thwiasak hamjaknai hinui phiaba aboni yagulo o bwrwi takhuk Somritni number no block khlaiwi ribaikha abo haike Facebook WhatsApp Instagram rogo bebagono block khlaiwi ribaikha o takhuk SMS khlaiwi bo manliya call khlaiwi bo manliya asuk khlaijakmani bagwi o takhuk belai no kosto wngjakha haipano hamjagwi no tongo tei naisingwi no tongo kubui kok wngkha o bwrwi takhuk Somrit no kwrwi nukhungni bwsa hinui hamjakliya tabuk alka chala bai hamjaklai tongo takhuk Somrit tini o kok rok no saimanui bini hamjakma bwrwini thani hai hinui kok kwcharo nono ang tabuk bo naisingwi tongmani angno tabuk bo agini haike no hamjagwi tongmani saimaniya nung slaijagwi thangano hinui haipano nung slaijagwi thangpano ani hamjakma tamo slaijagya angle nono mang muito khlaiwi nono naisingwi hor salini bagwi kabo nungle ano tatal hamjakma rwwi tabuk alka borok bai tongthogwi tongo kogono tongo imangno si pokmanphano muk thangno bahaike poknai goronno si pokmanphano mayano bahaike poknai kaisa kokno angno kcharnai nung ano kwrwi bwsa hinui yakar klangphano ani bwkhani mayano nung kmajakha tei ani kubui hamjakmano nung kmajakha jesa jaga tongwi bo nung kaham no tongdi hambai nung ani bwkhano tatal hamjakma bai thwngwi ano hamjakmungni kokmangno bujiri klangmani bagwi angnini kobor Somrit Debborma The Cockbrook Disclosure YouTube channel no teinai ang Andrew Debborma
Au takuk te bukuk song te bayap song. Omo haino kebangma borok ni langma ongoi tongo. Puila hanke kubai hamjakma renai hinei hamjagai bono poito belai keno khlayo. Pia pai thago hanke o borok no khas sebai kelang thango. Nini bekhano sebai kelang thango. Afro belai keno tek tomano. Asakeno kosto mano. Abo je mannai bo simino sinai. Aboni bagai no tatal hamjakma bai. Kebuni langmano tathangdi. Tamnen ke baksa borok tatal hamjakma manai koborbo ongoi thango. Te baksa bini langmano bo deraro. Aboni bagai no nang tatal hamjakma bai. Kebuni langmano thangkangkai nini thani belai keno sumsok ongoi mano. Aboni bagai je borok no nang hamjagai manyangke puila sikangno hamjago ni tasadi. Te je borok no nang hamjago ni kogrke thiyasakno nang bobai kahamke hamjakdi. Asukno tinini kothoma tumungno norok ni khao nangjagai tongke te srungmung ongoi tongke norok o kothoma no share khlairnani bagai anorno koyu. Te video no like khlaidi. Te biskango amo haino video nai tongnani bagai ani channel o katal phainero subscribe khlaina di. Nor jotono kaham kwrwngno tongdi hambai.